Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि याद रखो कि इंसान को चाहिए कि हर वक्त Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurmuştur. Unutmayınız, insan daima her durumda ve her zaman duanın talibi olmalı. Ve ikincisi, amma be nimete rabbika fahaddis ayeti kerimesine göre amel etmeli. Yüce Allah'ın verdiği nimetlere buyurdu ki, Yüce Allah'ın verdiği nimetlere lerin zikrini yapmalıyız. Bununla Allah-u Teala'nın sevgisi çoğalır ve onun itaati ve ona uymak için bir insanda bir coşku yaratılır. Yüce Allah-u Teala'nın lütuflarının manzaralarını biz her zaman görüyoruz. Ve Yüce Allah'ın lütuflarının nimetlerinin dahi dikkatimizi çekmeli. Ve Allah-u Teala'nın lütufları, sevgisini de dahi çoğaltmalı. Ancak ben bir yolculuğa gittiğim zaman Yüce Allah'ın lütufları kat kat daha çoklukla olurlar üzerimizde. Yüce Allah kendi lütfuyla programlara bereket indirir ve tebliğ ve İslamiyet'in gerçek mesajı çoklukla insanlara ulaşır ve sonra insanlar ondan etkilenir de. Geçen günlerde Almanya'nın turuna gittiğim zaman asıl gayem Almanya'nın Celsa Salana'na katılmak idi, yıllık toplantısına. Fakat bununla birlikte Allah-u Teala öyle programlar dahi yaptırır ki onlar İslamiyet'in gerçek tanımı ve talimatını insanlara ulaştırmanın yolu haline gelirler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi insan her zaman ve her durumda duanın talibi olmalı. Şüphesiz o olmadan bizim bir tek ayak atmamız dahi mümkün değil. Haliseten Allah'a ile dua etmeliyiz. Allah-u Teala onun gücünü insana verir. Sonra dedi ki dua ile birlikte Allah-u Teala'nın lütfu olursa ve Allah-u Teala kendi sıfatlarının tecellisini göstererek kendi lütuflarıyla kat kat veriyorsa, bizim dua ve çaba neyse ondan kat kat daha fazla veriyorsa, o zaman Allah-u Teala'nın nimetlerini hatırlamak ve onun zikrini yapmak eskisinden daha fazla gereklidir.
Ve budur ki daha sonra müminlerde Allah-u Teala'nın sevgi, müminlerin kalbinde Allah-u Teala kendi sevgisini yaratır. Onun itaatinin bir coşkusu insanda oluşur. Ki böylece Allah-u Teala'nın lütufları ve nimetleri daha da çoğalsın. Almanya'nın celsası ve Allah-u Teala'nın lütfu indi ve nasıl İslamiyet'in, Ahmediyet'in mesajı bugünlerde çoklukla ülkenin birçok kısmına ulaştı. Bu bize şuna dikkatimizi çekiyor. Yüce Allah-u Teala'nın bu nimetlerini, zikrini yapalım. Özellikle Almanya cemaati Allah-u Teala'ya çok şükür etmelidir. Ve bu lütuflar üzerinde Allah-u Teala'ya şükür ederek Allah-u Teala'ya daha fazla eğilmelidirler ki bu lütuflar daha da çoğalsın. Kalplere ulaşmak Allah-u Teala'nın lütfu olmadan mümkün değil. Hiçbir insan bir insanın kalbine ulaşamaz. Eğer Allah-u Teala istemezse, insan ne kadar çaba sarf ederse etsin, eğer Allah-u Teala'nın rızası olmazsa hiçbir mesaj etki yapmaz. Bazen coşkulu konuşmacıların konuşmaları dahi etki yapmaz. Ancak sade bir ve genel olarak yapılan bir söz dahi etki yapar. Onun manzaralarını biz toplantıda görüyoruz. Orada çok misafir vardı. Onların etkilerinde bunu beyan ettiler. Onun kısa olarak zikrini şu anda sizin önünüze yapacağım. Almanya'da Allah-u Teala'nın lütfuyla Doğu Avrupa ve komşu ülkelerden birçok insan celsaya katılmak için geldiler bu toplantıya. Birçok gayri Ahmediler ve gayrimüslimler dahi vardı. Onlar Ahmediler ile alakaları olduğundan dolayı gerçeği öğrenmek istiyorlar. Sonra zamanın imamının kölelerindenleri o kadar etkilenirler ki cemaate katılırlar. Bu sene dahi Almanya celsasına katılmak için Macedonya, Bosnia, Kosovo, Montenegro, Bulgaristan, Latvia, Macaristan ve Slovenya'dan birçok ülkelerden, aynı şekilde Belçika, Hollanda, Fransa, İspanya, İtalya'dan da misafirler geldiler. Aynı şekilde Almanya'da yaşayan Ruslar ve gayri Ahmediler dahi çoklukla toplantıya katıldılar. Onlarla birlikte mülakatlar dahi yaptık. Soru cevap dahi oldu, toplantısı oldu. Birkaç kişinin fikrini ben ileri sürüyorum. Arnavutluk'tan 16 kişi gelmişti. 2 kişi biat etti celseyi görünce. Bir dostumuz Evin Yopa kendi karısıyla birlikte toplantıya katıldı. Bunların ikisi yasa şubesine bağlıdırlar. Fakat yani hukuk şubesine. Fakat onun kendisi Ahmedidir. Karısı camiye girmeden önce Ahmedi değildi. Fakat elhamdülillah camiye girdikten sonra ve daha sonra mülakat yaparak o da biat etti daha sonra. Ve dedi ki celsanın tecrübeleri çok olağanüstüydü. Onunla sevgi, ihlas ve gerçek hizmetin manzarasını ben gördüm. Diyor ki ben çok büyük bir şekilde etkilendim. Olağanüstü bir şekilde. Diyor ki benim kocam o bir avukattır. Bana çok tebliğ yaptıydı. Ve uzun zamandan beri kalbimde
Ahmediye cemaatinin güzelliği yerleşmişti. Fakat bugün kamil yakin ile ben Ahmediye cemaatine giriyorum. Ve müstakil olarak ağladı mülakat esnasında dahi. Gençtir, yaşlı değil. Ve gençlerde dahi gerçek İslamiyet'i tanıma dikkatleri çekilmektedir. Aynı şekilde bir dost İbrahim Kaşullah sahip mülakat esnasında ilan etti. Ben de Ahmedi oluyorum dedi. Biat ederek cemaate girdi. Diyor ki ben geç kaldım bu karar verme konusunda. Fakat yine de ben bugün yakin ile cemaate katılıyorum. Bu benim kararım doğrudur. Kosova'dan gelen bir zat vardı. Agron Bey. Diyor ki ben geçen sene dahi geldim. Fakat geçen seneye mukabil bu sene Almanya celsasının sonunda ben çok değişiklik gördüm. Bu genişlik ve değişiklik ve iyilik Allah-u Teala'nın lütfuyladır ve bunu oradaki yöneticiler Allah-u Teala'ya şükür etmelidirler. Şükür etmeleri konusunda daha da rol oynamaktadır bunlar ve onların Allah'a şükür etmeleri daha da çoğalmalıdır. ...62 kişilik bir delege geldi. Aralarından 14 Hristiyan ve diğerler gayrimüslim, gayri Ahmedi idiler. Ve 2000 kilometre mesafe ederek 36 kilometrelik mesafe yaptılar. Televizyondan 2 kişi vardı. Ve değişik manzaraları dahi onlar kayda geçirdiler. Değişik insanlarla mülakat yaptılar. Ve dedi ki biz vatanımıza dönünce televizyonda biz bunları göstereceğiz. Makedonya'dan gelen bir misafir dedi ki Makedonya'dan gelen toplantıya katılarak bunun hatırasıyla ben geri gidiyorum. Jalsa o kadardır ki hiçbir kuruluş onu yapamaz. Fakat ben diyeceğim ki büyük bir ülke dahi bu seviyede bir program ileri süremez. Sonra Makedonya'dan bir arkadaş vardır. Hayatta ilk defa ben bu kadar iyi insanlarla görüştüm. İslamiyet'in mesajı en fazla beni etkilemiştir. Ben bundan aldım onu. Sizin burada yazdığınız yalnız kelimeler değil, gerçekten ona amel ediyorsunuz. Bunlar benim kalbim üzerinde çok etki yaptılar. Sonra Makedonya'dan misafir vardı, Tony Bey. Diyor ki bir gazeteci olarak ben değişik programlara katıldım. Dünyanın değişik programlarına. Fakat bu en iyi program buydu. Her şey en güzel bir şekilde organize edilmişti. Disiplin vardı. En fazla beni etkileyen şuydu. Bütün insanlar Allah-u Teala'nın yanında eşittirler. Her insanda sabır vardır. Aralarında çelişki yoktur. Gayrimüslim olarak bu benim için pek önemlidir. Sonra Makedonya'dan gelen bir misafir diyor ki toplantıya ilk defa katıldım ve benim için her şey yeniydi. Ben bilmiyordum ki İslam'da öyle bir cemaat dahi vardır. Bu toplantıya katıldıktan sonra şimdi ben bilgisayar olarak sizi daha iyi biliyorum. Ahmediyeti konusunda daha fazla bilgi edindim ve tecrübe edindim. Öyle hissediyorum ki ben bu cemaatin bir üyesiyim. O kadar büyük sayıda insanların buluşmaları ve herkesin ihtiyacını gözlerinin önünde bulundurmaları pek önemli bir şeydir. Sonra benimle mülakat yaptılar. Dediler ki ben ne kadar duyduysam onun hakkında düşüneceğim. Bizimle Ahmediler arasında ne fark vardır? Soru şuydu, Ahmedi ve gayri Ahmedi arasında ne fark vardır? Her ne duyduysam benim hoşuma gitti. Benim mesajım şudur, benim ülkem ve diğer ülkelerde ki daha orada Ahmediye cemaati yoktur, oraya muballigler gönderilsin ve anlatsınlar Ahmediyet nedir.
Ve bu birçok yerden birer iki yerden değil birçok yerden bu gibi istekler gelirler. Bir misafir daha vardı, Doğan Bey. Ben ilk defa Müslümanlarla o kadar tanıştım yakından. Ve o kadar konuşmalar dinledim ki İslamiyet'in talimatı konusunda idi bunlar. Burada Müslümanlar bizi karşıladılar. Sanki eskiden beri bizi tanıyorlar gibi. Bosna Hersek'ten bir arkadaş dedi ki daha önce cemaat ile kuvvetli bir alakası yoktu. Fakat İmam Cemaat Ahmediye ile mülakat yaptıktan sonra değişiklik yaratıldı kendisinde. Ve cemaat özellikle Halifetül Mesih konusunda bir hürmet, sevgi doğdu kalbinde. İsveç'ten Rus bir aile geldi. Onlar ve bir arkadaş vardı. Bir ailesiyle birlikte toplantıya katıldılar. 2013 senesinde cemaate girdiydi. Fakat benimle görüşemedi. Benimle görüştükten sonra hissi davranıyordu. Ve açık söyledi ki sık sık ben zannetmiyordum ki mülakat yapabileceğim. Fakat Allah-u Teala lütfetti, mülakat yaptım. Fırsat buldum. Coşkulu idi. Ayağında bir sancı vardı. Murabbi yazdı. Gelirken her 2 saat sonra duralım diyordu. Ki kendi ayağını biraz dolaşarak onu düzeltebilsin. Fakat dönüşte 7 saatlik mesafeyi hiç durmadan yaptı. Eve gidince biz dedik ki sen niye durmadın yolda? Dedi ki Jalsa'nın bereketleriydi. Ben hiç sancıyı hissetmedim. Ayağımda sancı vardı. Asla benim aklıma dahi gelmedi. Sonra Kroasya'dan bir gelen bir üye dedi ki Jalsa salana gelmeden önce ben cemaatin liderin Barış Yolu kitabını okudum ve 14-15 senesi esnasında barış konusunda sempozyum esnasında Halifetül Mesih'in 2 konuşmasını okudum. Zannediyordum ki cemaatin konuşmacı bazı konularda sert davranacak. Fakat mülakattan sonra benim bu fikrim değişti. Ve ondan sonra daha fazla araştırma yapmaya başladı. Macaristan'dan bir arkadaş Jalsa'ya katıldı. Polis şubesinde değişik görevlerde bulunmuştur. Şimdi Macaristan'ın orada bir fon kurulmuştur. Orada işi yapmaktadır. Din bakımından Hristiyandır. Fakat fikrini şöyle ileri sürdü. Küçük büyük herkes ötekine selam veriyordu. Sevgiyle görüşüyorlardı. Ben onların dilini anlayamadım. Fakat onların çehrelerinden okudum. Onlar sevgiyi dağıtıyorlar. Ben dünyayı gördüm. Ve doğudan batıya kadar böyle bir manzarayı görmedim. Benim üzerimde bu Jalsa'nın büyük bir etkisi oldu. Şüphesiz dostlarıma dahi bu Jalsa konusunda bilgi vereceğim. Sonra Macaristan'dan Gabor Peter adlı birisi diyor ki din bakımından Yahudidir o. Diyor ki Jalsa'ya katılmadan önce bizi müballik anlattı. Jalsa'ya katılmadan önce kendisi hakkında İslam ve Yahudilik hakkında konuşurduk ki hiç tartışmazdı. Fakat mülakat yaptı benimle. Dedi ki insanlar herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim diye buna inanmıyorlar. Fakat ben gördüm. Sizler buna amel ediyorsunuz. Ve şimdi dedi ki bir ihtiyacı varsa Macaristan'da her konusunda ben yardımcı olacağım. Bu değişikliktir.
Allah-u Teala bunu yaratmaktadır. Macaristan'dan gelen bir delegede İsmail adlı bir arkadaş vardı. Burkina Faso'dandır ama Macaristan'da yaşıyor. Orada bir müddet önce cemaate girdiydi biat ederek. Kendi kızlarıyla birlikte 2 kızı vardır. Onlarla birlikte gelmek istiyordu. Karısı Macardır. Dedi ki ben kızların gitmesine izin vermeyeceğim. Sen Müslümanlar arasına gidiyorum. Ve onların büyük annesi geldi. Buraya gelince kendisi etkilendi. Fakat büyük anne dahi dedi ki önce jalsayı dinledi. Bir cemaat bir lider dahi onu dahi gördü. Çok etkilendi ondan. Ve jalsaya yerine gitmeden önce dedi ki ben başımı örtmek için bir şey getirmedim. Diğer arkadaşlardan scarf istedi, başörtüsü. Ve mülakat esnasında dahi hissiydi. Bu bambaşka bir dünyadır gördüm. Benim bütün fikirlerim değişti. Tehlikeler yok oldu. Sonra Almanya'da bir dost vardı. Süleyman Bey. Afrika'dandır. Orta Afrika ülkesinden. Dedi ki bana davet verdiler. Ben dedim ki tebliğ esnasında orada yemek olacak ve bir şey olacak. Sonra herkes evine geri dönecek. Fakat buraya gelince benim düşüncem tamamen değişti. Binlerce insan vardı burada. Ben jalsanın bu sihrinden dışarı çıkamadım. Burada her şey insanı etki yapar. Sizin tebliğ yolunuz bambaşkadır. Böyle bir şekilde tebliğ yapılırsa şanssız birisi olacak ki inkar etsin. Montenegro'dan gelen bir zat Ragib Kafi diyor ki ben konuşmaları dinledim ve gördüm olağanüstü bir şeydi. Ragib Bey dedi ki Montenegro'da Müslümanların yanında bu meşhurdur ki Ahmediye cemaati el-İyazu billah Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmez. Fakat her kim cemaati yakından görürse hemen anlar ki bu tamamen yalandır. Mollaların ileri sürdüğü, yaydıkları. Sonra Morocco'dan Belçika'da yaşayan bir Arap diyor ki ben hislerimi ileri süremem. O kadar manevi bir manzaradır ki benim ruhumu derinlemesine etkilemiştir. İslamiyet'in gerçek resmini ben burada gördüm. Diyor ki halifeyi görünce ve sizin konuşmalarınızı dinleyince benim düşüncem değişmiştir Ahmediyet konusunda. Allah-u Teala bana biat etmemi nasip etsin ki ben dinin hizmetçisi olum ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını dünyaya yayan olayım. Bir Alman dost Penikel adlı bir Alman diyor ki bu ilk fırsatım vardı. Ben Ahmediye cemaati konusunda bilgi ediniyordum. Sonra benim hakkımda dedi ki halifenin söylediği her şey doğrudur. Eğer bütün insanlar ona amel etmeye başlarlarsa bütün dünyada barış olur. Ben beklentilerinden daha fazla İslamiyet konusunda bilgi edindim. Ve çok haz duydum. Ne kadar bekliyor idiysem ondan daha fazla bilgi edindim.
Fransa'da bir nev mübayi yani cemaate girmiş olan Komoros adalarındandır. 3 hafta önce cemaate girdiydi biat ederek. Ben Müslüman idim. Fakat istikamet yoktu bende. Dün Halifetül Mesih'in arkasında cuma namazı kıldım. Çok haz duydum ve hayatta ilk defa ben ağladım namaz esnasında. Cemaate girmeden önce benim bütün işlerim bozuktu. Fakat cemaate girdikten sonra benim işlerim kolaylaşmıştır ve her gün Allah-u Teala'nın bir mucizesini görüyorum. Bir alametini. Bir öğrenci diyor ki buraya gelmeden önce zihnimde elektronik medya vasıtasıyla benim zihnimde kötü düşünce vardı İslamiyet hakkında. Fakat bu toplantıyı görünce ve konuşmaları dinleyince hepsi değişti. İnsanların tavırı güzel idi. Ve bugün gerçek İslamiyet'i ben sizin şeklinizde gördüm. Böyle birçok insanların fikirleri vardır. Bir avukat dedi ki ben toplantıya girdikten sonra çok etkilendim. Ben sizin halifelerinizin konuşmasını dinledim İslamiyet hakkında. Bu benim için yepyeni bir tecrübedir. Buraya gelince İslamiyet'in gerçek talimatının bildiğini ben öğrendim. Ben size teşekkür ediyorum. Bir avukat olmakla ben Litvanya'da ben sizin cemaatinize yasal olarak yardım edeceğim her konuda. Ve sizinle birlikte olacağım. Bosna'dan olan bir arkadaş dedi ki Halifetül Mesih diri bir hayat hakkında bir fikir ileri sürdü. Bir tek Ahmediye cemaatidir ki iddia eder ve sonra gösterir onu. Allah bugün dahi yaşıyordur, vardır, diridir. Ve ben bunu kolay kelimelerle ve daha güzel bir şekilde onu bize beyan ettiler. Önümüze koydular. Sonra bir arkadaş vardır. Almanya ve Belçika'nın hududunda yaşıyor. Müslümandır. Diyor ki Almanya celsasına gelmeden öncesine kadar ben cemaat ve din konusunda ciddi düşünmüyordum. Fakat celseye katılınca benim hislerim değişti. Ben bir cemaati ciddi almıyordum. Aynı cemaat benim hayatımın en güzel günleri celsa salana olarak bana gösterdi. Bir rüyasından dahi bahsetti. Aynı şekilde yeni bir Alman Nev Ahmedi Patrick Bey diyor ki bugün biat etmem bana nasip oldu ve onun sebebi Halifetül Mesih'in misafirlerle konuşmasıydı. İngilizce olarak oluyor. Ahmediye cemaatinde hilafet vasıtasıyla gerçek sevgiyi gördüm. Benim kalbim sevgi ve nur ile doludur. Abdullah Bey Suriyeli. Uzun zamandır beri babası Ahmedi'ydi. Bu babasıyla birlikte Rusya'da yaşıyordu. Fakat şimdi Hollanda'dadır tahsilden dolayı. Onun babası vasıtasıyla tebliğ yapıldı fakat daha cemaate girmemişti. Celsaya katıldıktan sonra halbuki celsadan önce her gün soru cevabı alırdı. Muballik Bey ile tartışırdı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu konusunda. Fakat yine kabul etmiyordu. Muballik ona dedi ki o zaman bir tek yol var. Siz dua edin. Ben dua dahi ediyordum diyor. Fakat kendisine anlatıldı ki siz ilha ile içtenlikle dua edin ki Allah sana yol göstersin. Celsanın ikinci gününde benim konuşmam vardı. Ondan sonra misafirlerle bir tebliğ toplantımız vardı. Ona ortak oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Fakat konuşma gününde diyor ki Muballik Bey'e ben dedim ki Kur'an-ı Kerim'den Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir tek delilini ileri sür. Bizim Muballik ona delil ileri sürdü, delil verdi. Ve bazı gaybi haberler ve cemaatin ilerlemesi konusunda da bahsetti. Dedi ki ben biat etmek istiyorum. Çünkü Allah-u Teala bana mucize göstermiştir. Dedi ki gece
ben Allah-u Teala'ya çok ilhayla, içtenlikle dua ettim. Tezerru ile. Ve geceleyin uykuya girdiğim zaman bir rüya gördüm. Böyle Al-Ahmediye yazılıydı bir duvarda. Ve oradan nur çıkıyordu. Aynı şekilde ben Almanlarla ben konuşuyordum. O esnasında kalbimde ben mucize istedim Allah. O esnasında istek doğdu. Keşke ben Halifetül Mesih ile birlikte ve kendi yanında durabileyim. Belli bir müddet sonra öyle hissettim. Sanki bir saniye için ben uykuya daldım. Ve gördüm ki ben kürsüde Emirül Mu'minin yanında duruyorum. Ve ondan sonra diyor ki ben hakkı anladım. Delil yalnız Kur'an-ı Kerim'den istemiştim. Yoksa gerçek şudur ki duadan sonra ve bu uykudan sonra ben teselli buldum. İşte o hemen cemaate girdi. Aynı şekilde El Cezayir'den bir dost vardı. Diyor ki her sene ben celseye katılırdım ve imanım çoğalırdı. Ve her seferinde Allah-u Teala'nın birçok lütuflarının manzarasını görüyorum. Celsada ben hissettim sanki ben cennetteyim. Orada zaman ve kavimlerin ihtilafına rağmen her tarafta selamun aleyküm sesi vardı. Bu ehli cennet hakkındadır. Allah-u Teala demiştir. Onların kavlu sözüdür. Tahiyyatun fiyâ salama. Onlar birbirine selam hediyesini verirler. Onu bizim aklımıza getirir. Bir Hristiyan bir misafir dedi ki İtalya'nın bir kuruluşu vardır. Religion for Peace. Onun genel sekreteridir. Vatikan şehrinde uzun zamandır beri yaşıyor. Onun dışında Katolik dini hakkında birçok kitap yazmıştır. Güzel etki aldı gitti ve dedi ki İtalya'ya geri dönünce hatta İtalya'ya geri gidince bir makale yazdı. Onu binlerce insan okuyor onun dergisini. Yazdı ki makalede ben kabul etmem lazım. Celsa Salana'nın manzarası çok hayret vericiydi. İnsanın gözü büyük kelimelerle yazılan herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim diye okuyorsa insanın zihninde gerçekten bu soru soruyor. Gerçekten bunlar Müslüman mıdır? Gerçekten bunlar Müslümandır. Şüphe yok. Oranın ortamı sevgi doluydu. Ben kendi gözlerimle gördüm. Binlerce insan değişik kavimlerden genç, yaşlı, familyalar, aileler bir cemaati ile temsil ediyorlar. Bu beni etkiledi. Orada yüzlerce insan bir kuruş para almadan, karşılık almadan gönüllü olarak görev yapıyorlar. Beni otelden Jalsa'ya götüren bir arkadaş bir arabayla dedi ki bu toplantı için 2 hafta izin almıştır. Sonra benim hakkımda diyor ki ben halifenin konuşmalarından etkilendim. Doğru yola yol gösterildi. Sevgi, kardeşlik, ben bunu gördüm. Detaylı olarak bir makale yazdı İtalya'da. Suriyeli bir doktor Jalsada'ydı. Dedi ki o kadar ben muntazam bir cemaat görmedim. Biz 600 kişi daha onları idare edemiyoruz ama burada 40.000'e yakın insan vardır. Ben Hazreti Mirza ve sizin halifenize saygı gösteriyorum. Diyor ki ben Berahin-i Ahmediye'yi okudum. Allah adına yemin ederim ki 19. yüzyılda İslamiyet'in savunması hakkında öyle bir kitap yazılmamıştır. Ne Arabistan'da ne de başka bir yerde. Allah-u Teala kalbini açsın ve cemaate girmeyi nasip etsin kendisine. Allah-u Teala'nın lütfuyla çok güzel etkiler vardı. Ben az beyan ettim. Ve beyan ettiğim mi dahi özet olarak beyan ettim. Celsanın bereketleri olağanüstü olur. Aynı şekilde bazı misafirler kendi korkarak bazı dikkat çeken bazı sözler olur. Misafirler hayadan dolayı ona dikkat çekmezler. Fakat burada 2 bayan vardı. Bir Arnavutluk'tan
buna dikkatimizi çekti. Kadınlarda ben gördüm, yemek çok zayi ediliyordu. Bu zaafı, birçok iyilik vardır. Bu zaafı dahi uzaklaştırmaya çalışmalıyız. Almanya'nın yöneticileri özellikle lacına dikkat etsinler. Yemek yiyenlerin dikkatini çeksinler. Yemeği zayi etmesinler. Aynı şekilde başka bir bayan dedi ki uzak yerde biz oturuyorduk ve çok mesafeyle biz buraya gelmeye mecbur idik. Böyle insanlar için yöneticiler yakın bir yerde onlara yer vermelidirler. Aynı şekilde Jalsa Salana da bazı şeyleri not ettiler ve onların not etmeleri aslında iyiliğe doğru bizi götürür. Onu dahi ona dikkat etmelidirler gelecekte. Birisi insanların temizliğe dikkat etmemeleri, buna dikkat etmelidirler ve temizliğe dikkatlerini çekmelidirler birbirine. Mutlaka söylemeliyiz. Sonra yemek hakkında bazıları dediler ki langarhanede bazıları itiraz ederler orada. Burada asıl manevi gıdadır. Ahmedi gıdalar gelirler. Onun için Ahmediler itiraz etmezler yeme. Ne kadar yemek varsa onu yemelidirler. Aynı şekilde bir tek yemek pişirilecek. Sonra bazen bazı yöneticiler bazı konularda sert davranırlar. Ve ondan dolayı halife eziyet duyar. Eğer bir ihtiyaç sahibi birisi varsa ve onun ihtiyacı caiz ise yasadan uzaklaşarak dahi onun ihtiyacı giderilebilirse giderilmeli. Yöneticiler daima yumuşak davranmalıdırlar. Kısacası toplumca olarak Jalsa Salana bu sene çok iyi bir şekilde geçti. Afsar Jalsa ve onun takımı geçen senelerin mukabil güzel iş yaptılar. Bazı küçük insanlar şeyler olur. Onları gözlerinin önünde bulundursunlar. Gelecekte daha da ilerleyeceksiniz inşallah. Allah-u Teala bütün yöneticilere mükafat versin. Onlar çaba sarf ederek iş yaptılar. Ki beklentiden daha fazla insan misafirler geldiler. Onlara yemek, yatak dahi verdiler. Bir gece zor oldu. Fakat ondan sonra düzeldi. Ve iyi bir şekilde halledildi bu mesele. Diğer zaaflar vardı. Geçen sene ses konusunda Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene bunlar da uzaklaştı. Kısacası ben yöneticilere, görevlilere teşekkür ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Bundan dışında TUİR esnasında bazı camilerin açılışı dahi yapıldı. Onlardan dahi kısa özet olarak bahsedeceğim. Sonunda bir mescidin açılışı yapıldı. Orada bir vatandaş katıldı. Dedi ki 2-3 sene önce ben Avrupa Parlamentosu'nda Halifetül Mesih'in konuşmasını dinledim. Bugün ben aslında şu gayeyle geldim. Şuna bakayım. Sizin halifeniz yalnız büyük insanların önünde ve büyük yerde mi barışı ileri sürüyor? Yahut daha küçük yerde dahi barıştan bahsediyor. Orada az etkili insanlar olurlar. Orada dahi barıştan bahsediyor mu? Bakıyordu. Acaba bir ikilik var mı? Sonra ben Amirül Mu'minin'in konuşmasını dinledim. Aynısını söylediniz. Avrupa Parlamentosu'nda ne dediyseniz bugün de aynısını söylediniz. Herkesi sevelim. Musamaha gösterelim. Sabır gösterelim. Hafsala gösterelim ve birbirleriyle hayırlı bir şekilde davranalım. Bütün bunlar beni çok etkiledi. Aynı şekilde belediye başkanı ve diğer insanlar gösterdiler, fikirlerini ileri sürdüler. Hessen eyaletinin tinde dahi caminin açılışı yapıldı Hanava'da. Orada komisyon parlamento üyesidir. Kendi fikirlerini ileri sürdü. Dedi ki
halifenin konuşması bizim üzerimizde güzel etki yapmıştır. Gayrimüslimlerle konuştunuz ve bütün insanların dikkatini çektiniz ki onlar bir tek Allah tarafındandırlar. Onun için birbirlerini izzeti nefsini korusunlar ve problemleri barış vasıtasıyla halletsinler. Bu konuşmayı internet üzerinde dahi göstermeliyiz. Orada hemen istedi, talep yaptı ki bunun metni bize verilsin. Sonra parlamento üyesidir Almanya'da. Bir bayan dedi ki ben bugün çok mutluyum. Bu caminin açılışına katıldım. Daha önce ben Floresheim'in caminin açılışı esnasında da oradaydım. Bugünlerde İslamiyet'in talimatı konusunda tehlike vardır. Onun için gereklidir ki biz barış mesajını verelim ve burada Ahmedi cemaatinin yapımı gösteriyor ki biz hep birlikte barış ve sevgi ve kardeşlikle yaşamak istiyoruz. Bu da Almanya Ahmedilerin dahi vatanıdır. Bunu dahi bu gösteriyordur bu caminin açılışı. Sonra birçok fikirler vardır. Bir misafir dedi ki benim için zordu İslamiyet hakkında iyi fikir edineyim. Fakat bugün ben Halifetül Mesih'in ileri sürdüğü bu İslam'ı görünce ben zannediyorum ki İslam merhamet talimatını ileri süren bir dindir ve bunun fikri tam Kur'an-ı Kerim'e uygundur. Caminin yapılışında da iş yaptı. Dedi ki o kadar söz söyledi. Ben hepsini tam olarak kabul ediyorum. Aynı fikirdeyim. Diyordu ki ben zannediyordum ki bu kilisenin konuşması gibi olacak. Yalnız gösteriş. Fakat bu sade ve güzel bir program idi. Elektronik medya vasıtasıyla dahi bu programlar gösterildi. Toplumsal olarak değişik gazetelerde 88 haber yayınlandı. 7 radyo ve 4 televizyonda haberler neşredildi. Bu gazeteler ve radyo ve televizyon vasıtasıyla 106 ya 107 milyon insana bizim mesajımız ulaştı. Almanya Celsası ile alakalı olarak 36 haber yayınlandı gazetelerde ve bu gazeteler 32 milyon insanlar tarafından okunuyor bu gazeteler. 3 radyo dahi haberler yayınladı. Bu radyolar meşhurdurlar. Aynı yerde 4 televizyon kanalı dahi Celsa Salana ile alakalı olarak haber verdiler. Bunun dışında toplantının son gününde bir gazeteci, bir bayan benimle mülakat yaptı ve 2 yerde yayınlanacaktı. 2 şekilde online en büyük gazetedir. 17,5 milyondur onun neşriyatı. Her iki haberin 34 milyon insanlar tarafından okunacak. Değişik gazetelerde 50'ye yakın haberler çıktı. Bu haberlerin 62 milyon insanlar tarafından okunur. 2 radyo dahi haber verdiler. Beytul Vahid Hanao'dan. Bunun dışında Almanya'nın meşhur televizyonu RTL dahi açılış konusunda bir mülakat yaptı ve geceleyin 2 dakikadan fazla onu gösterdi. Sonunda Aachen Mescidi 3 gazetede bu yayınlandı haber. Orada lokaldir bunlar. 100.000 insanlar tarafından okunur. Sonra oradaki gazeteler dahi haber yayınladı. Onun okuyan insanların sayısı 6 milyondur. Feşta'da caminin açılışı vardı. Gazetelerde 4 haber yayınlandı. O gazetelerde tam okuyan insanlar 260 bindir.
2.600.000'dir. Sonra orada bir gazete vardır. Orada benimle mülakat yaptılar ve yayınlandı. Okuyanın sayısı aşağı yukarı 1,5 milyondur. Ve haftalıktır bu gazete. 1946'dan bu yana her Perşembe günü yayınlanır. Ve okuyanların sayısı 1,5 milyondur. Online edisyon, internet üzerinde görenlerin sayısı 5 milyona yakındır. Bu Ahmedi gazetecidir. Bu mülakat yapan Allah-u Teala'nın lütfuyla. Ahmediler de şimdi medyada çalışıyorlar ve İslamiyet'in gerçek mesajını iletiyorlar. Allah-u Teala onların bilgisini daha da çoğaltsın, akıllarını. Kısacası Celsa Salana bizim misafirlerimiz, bizim Ahmediler için manevi olarak ilerlemelerinin sebebi oluyor ki bayanlar ve baylar mektuplarında bana ondan bahsediyorlar. Aynı yerde yabancılara dahi gerçek İslamiyet'in talimatını ileri sürmenin sebebi haline geliyor. Birçok insan daha önce biat için hazır değildiler. Benimle mülakat yaptıktan sonra ve birkaç soru sorduktan sonra biate hazırlandılar. Hangi lütfunun teşekkürü edelim? Allah-u Teala'nın hangi lütfuna, hangi mükafatına şükür edeyim? Allah-u Teala'nın verdiği dua ediyorum. Şimdi cemaatler bu lütufları koruyan olsunlar ve bu yeni biat eden insanları en güzel bir şekilde bunları korusunlar. Ve celsanın bu bereketleri geniş bir şekilde genişlesin. Yüce Allah bütün cemaat üyelerini, katılan cemaat üyelerini o bereketlerden istifade etmeleri nasip etsin. Ve hepimize gerçek teşekkür eden insanlar haline getirsin. Namazdan sonra bir cenaze, gayip cenazeyi kıldıracağım. Reşida Begum, Muhammed'in karısı, derviş idi Kadiyan'da. 1 Haziran 2015 gününde 77 senesinde vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendisi Karnatik vilayetinden idi. Muhammed'in Badr ile evlendi. 313 eski dervişlerden idi. Merhum kendi çocuklarına daima hayırdan ve hilafete bağlı kalmalarını nasihat ederdi. Bütün çocuklara rağmen ve az para elinde olmasına rağmen sabırlı bir şekilde hayat geçirdi. 4 erkek ve 4 kız bırakmıştır. 2 tane erkek cemaate hizmet edenlerdir. Mübaşşir Ahmet Badr naib sadırdır ve Tahir Ahmet Badr naib nazır Beytul Mal'dır. Bir damat Munir Ahmet Hafızabadi vekili Ala Tehrike Cedid'tir Kadiyan'da. Ve ikinci damat Şemsuddin muallim olarak görev yapmaktadır. Merhume Musiye'di. Beşti Makbara Kadiyan'da defnedildi. Allah-u Teala merhume ile mağfiret eylesin ve derecelerini yükseltsin. Kendi rızasının cennetinde yer versin. Allah-u Teala onun akrabalarına dahi sabır nasip etsin. Ve onların iyiliklerini benimsemeleri kendilerine nasip etsin. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر